ei jaksa seda üles vändata. Peab minema jalgsi. Kurata. Seal kurvis oleksin äärepealt kukkunud. Aga panin välja raisk. Liiga järsk pööre kohe üles. Ei jaksa vändata raisk. Lähen jalgsi. Aga ei lulla. Noh, pudel on jälle kadunud ja tõrja on. Keegi leia peale, mida küll on hea meel. Kõik ole rõõtan. Olen peaaegu kõrgema tipus. Peaaegu. Pudli pärast läheks vaataks, kus see pudel on. Miks ta siin kuskil nüüd kukkus ära? Kus? Heitsingi üles see pudeli. Pudelikene. Nii lõpus siis kadusid ära mulle. Nõrguke.
siin ja väikene rõõgastus maasikate näol. Ei viitsi täna siukest asjadega ennast kiusata, et mäest üles ära rabeleda suurtest mägedest. Nii toppama ennast täna. Thank you.
Mm-hmm.